Halo, selamat pagi teman-teman semuanya. Ini aku ingin ngebuat obat batuk dari buah pir dan jahe. Nih, buah pirnya kita potong dulu atasnya. Lalu kita lobangi tengahnya. Bisa menggunakan sendok ya teman-teman, atau apapun yang mempermudah kita untuk melobangin. Aku pakai pisau aja ya. Rada susah ya teman-teman, rada susah nih. Nah, teret, akhirnya bisa juga dia terlobangi. Lalu aku siapkan satu ruas jahe. Jahe ini aku geprek-geprek aja ya teman-teman. Boleh juga kalau kalian mau diparut atau dihaluskan, ditumbuk boleh. Tapi ini aku geprek aja, jadi rada-rada kasar. Nah, setelah aku geprek nih, aku masukin di lubang yang telah kita buat tadi. Lalu aku tutup. Nah, kita siapkan panci yang berisi air, sedikit air saja, mungkin sekitar 1 gelas atau 1 gelas setengah air. Kita masukkan pirnya, lalu kita diamkan sekitar 30-45 menit. Nah, aku tutup ya teman-teman. Nah, teret, ini dia penampakannya teman-teman. Setelah beberapa menit, ini sepertinya sudah matang. Lalu kita angkat pelan-pelan. Nah, aku letakin di mangkok. Nah, seperti ini siap untuk dihidangkan. Ini bisa untuk obat batuk secara alami dan mudah sekali, plus enak. Terima kasih.